Quba. Naam. Wa kahini soro kubenu i ga tini as-sab'u tiwal, soro gillu ɲeri. Yogono Tawba kahiya, humbenu ga da Tawbatu do Lanfalu su ɲa sora bane. A na kun maxa a timmene ke. Humbenu ga di kutumey, ken bire soro gillu ɲeri ɲame. Wari Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Maida, naam, Lan'am, La'araf, Al Anfal, wani sab'u tiwal. Humbenu ga da Lanfalu do Tawba ɲa bane, i ko huntenni ke. A ken ŋa gelli sora bismillahir rahmanir rahim, a ga mari sora kebe. Qur'ana noxondi, kame ke do soro 14, antay, bismillahir rahmanir rahim, inta bane. Ken sabu humbenu guyi, a do Lanfalu su ɲaana bane, kunti sora bane ɲani. Xa madama sora ndura ɲani suratu Tawba. Ke ɲini jumhuru na ken ɲa kamma, Qur'anan caxanten na ken ɲa kamma, duran cora ɲani. Manin cigi bismillahir rahmanir rahim, i gononti a xare kundu ay. I gononti bismillahir rahmanir rahim, amanatun, dunten ŋa xuɲani, ke xare na dunten ŋa xuɲa buguno. Islaminun do kafirunun naxa. Naam. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala dali bara'atun, humbenu ga ti xabaru ɲani, awren xabaru li mubtada'in mahdhuf taqdiruhu hadhihi bara'atun. Keni barintaxuy. Lanna hawli tanbih. Wadih, ismu isara. A na ɲa fi mahalli raf'i li mubtada. Bara'atu ke na ɲa xabar. Keni barintaxuy, nangiri Allah subhanahu wa ta'ala yi kamane kallangunte, ken barintaxu giri a farenga. Katta konuy, katta humbenu go da Allah tana batu, katta filla kappanonga. Allah barinte wa filla kappanonga. Annabi ɲimmen xa yimme barinte wa, ken ga na rasulunga sallallahu alaihi wasallam. Katta hilla kappanonga xoni. إلى الذين عاهدتم من المشركين. Katta soronga, xa ga da kubenu lahida lemmaxu gelli hilla kappanonga, lahidu tahunde be ga ɲi xa dina xa, o nta xa gajana, xa nto gajanga, awa galle kenga Amal Hudaybi, i da sino 10 lahidu siti me naxa. Ku sino 10 noxondi gajangen nan caxu, kaha nan caxu, lahidu nan ŋuti, o nta xa gajana, xa nto gajana. Ken bire, kebe ga linga Allah da, awa ken ɲaana fi khalqihi, komon xerindi na hanga hobedi. Silamaxu ɲimme dugo kanenga di, a wuro wutundenga di. Allah ri na sora liti, na bariye liti. Allah barintenni, keni barintaxuyi, bariye ke gira Allah ya, giri a fare ɲayi. A na katta koyi, hilla kappano be nu xari da lahidun taxu. Nanti Allah barinte wiya. Allah ga bari sere be yi, a farun barinte wa yi, annabi ɲimmun barinte wa yi, a kuma siren xa yimme su barinte wa kun kamanoyi. Naam. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر. Xa tere ŋuɲendi xasu naxati, ken ni hurumin xasu naxati, salasu mutawaliyat. Xasu ku naxati dunten ŋo xun kilinten ŋo xayi, a xa nan tere ŋiɲen noxondi. O do kun xasu naxati ga timmene. واعلموا أنكم غير معجزي الله. Xa na tu nanti xa kumpeti Allah kaɲanoyi. أنكم غير معجزي الله. Allah kaɲanoyi he taxayi. Tage hon xa walla kaɲana la. Ken cen ta tage ho dangani. Xa da tu xasu naxati yiro yenga xa da. Saye ho ken ni yalanŋe ŋuɲandi xa da xa ma way su ndabarini na xa jagundun dabari. Hajunu be ga xoy sinen noxondi gonta sirno debindaranun daga yen palle. Xa da kun dabari fi أربعة أشهر. Hurumin xasu naxati noxondi. Ken dangi halle xa na tu, nanti xa nta Allah kaɲana koy. Xa ga da heren dambe su ɲa xa ra nta Allah hirne. Komen kotta kisini Allah yangan xatanda a halakiye ŋa, an ga na wuru nan daga sappi Allah yimme. لا منجا ولا ملجأ من الله إلا إليه. Amri, a xa hiti Allah hoy komoy xa ga Allah kaɲana. Naam. وأن الله مخزي الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala مخزي الكافرين. Kahiri ɲagunda da ɲani Allah. Allah wa kahiri ɲagundini koy. Bogu kahira gundi de. Kahiri su ga di Allah na ɲagundini bane a gelli duna. Sallan bali su, hilla kappana su. Harango sallin anga sumunu hilla kappen gomma ka kafiri ɲana. Kafiri ngollu ngono an gidi, an cagunte ngiya. Harango sallin anga sumunu kafiri ɲana. Kenga be gabe nawaqidul Islam. Tammu ke ulama nunge muntenni kendi. Humbe ga tammu ke kamma gabe, gabe, gabe. Daga aqidan kitabun ŋa, daga majhabin kitabun doxondi. Lo Maliki ngan ko majhabin kitabi xorendi, Mukhtasar Khalilu noxondi ba, Hashiyatul Dasuqi. An na daga babu hukmul murtad, an na wutu. Ken ga hobe kono, ken nan pungu tammu yi koy, an pungu tampille, an pungu tanjike. Hinu ngano, an ga da kuɲata, ɲa limami ŋa, ɲa xaranmoxo ŋa, kafiri ɲana ŋa. Ken bi gabe ni de, hukm al murtad. Naam, ar-riddatu, a na wutu ke yi. Nanti an ga nta yere teliyen tu sageti halle, na ko islami hitanŋo xadi. Ken ni kufru li muslimi, silamin kafiraxu ɲa ni. Mor sara an ga ta daga moxo ni ke daga na. Kufru li muslimi. A ga hu benu yiri gananda, a sharhunda nan gari na hinu benu tokkay. Bahsu gumu ngari ni sara xoren noxondi, na hinu benu hatan pancanda, ni koti bane ti bane, a su kafirin golle. Haqiqatan, i ga na ta an dangani ke kitabe yan xaranŋe, o ku jamanu ŋa nan xoto kitabe ncuyi. Ke ŋa ni Mukhtasar Khalil, an ga na ke so babu xara yimme nda yimme. Na ɲille ke kitabe xaranŋano mpayini. A na kaba ko xoren, a na kaba ko xoren caga Allahu subhanahu wa ta'ala. Wori finu be na gi kono nanti, sere ga na kuɲata an kafiraxu. An di ɲa bane an kafiraxu. Ma an ga na tubi tawbatan nasuha. Silamaxu ɲimme hukumu ŋa na wurunu nan kariyan. Nan dugondi wuccu lamane, ken ga hanga ma tubi katta Allah ita, nan kariya, nan bono nda ɲonkendi. An bono ɲonkendi, an bono naburendi, hukumul murtaddi, harangara naburu benu toxo, a suruno silamin ke si ɲadi, silamin mare munti xene, kafirin mare munti xene. Ida Allah subhanahu, a ti na kafiri ɲagundiniya. Kafiri ɲagunu wa koy. Allah wa kafiri ɲagundini duna di yere. A na loxoyen caxan kamma. An ta bakka duna di xa an kafiraxu ke an ɲimme masu wolongo. An payi bene a koy. Kahirin payi bene a duna di de. Mushrikun cu hayi bene a duna di. Kara bire ŋa ɲimme na doxon cu ko. Sorongi mu kan nene ŋa. Ke ɲimme ga he, i na ɲokkun bagandi koy. Hanga kara, ku sere be ga maɲiri no, soron maɲiri no kompe be di, soron lo no a koy. Waxandu be ra ko ŋa maɲi ŋuɲini, ŋuɲini a koy. An ga na Allah kutanu ɲokkun bagi kota, an na hayba yencu wari. Gundonu benu ga ɲa maxa wajibi i ni bagandi, i ni wari. Sahay xoro nari saxu. Kirin doro ko nari saxu. Gundo xoro ŋa ɲi kitabu benu do i mele kento wajibi soro ni, i ni bagandi i ni riti. An kenda na buru ɲani. An payi be yencu na bugu, korosu na bugu, an ciginte metru no hilli. I ga ɲa maxa. Yalla na kahiri ŋa i bana de. Xa hitaxunu dinkan naburen kamma. Yaxon no soro go tubenu wono same yokku yogoni i ga ni wari xa na kun muxundini. A xara ku toxono. Ku maxa bugu sele sere gi walla. Nanti kuɲa ke maxa i birendi. Xa na kun muxundini. Allah subhanahu wa ta'ala wa ka bire kahiriya moxo be ga linganda. Allah wa ɲagundini gelli duna di yere. An ɲimmere mo kunari dokimanu wari. Gollu wari na yokku wari an ke ɲokkundi. An pay kumende alle mun kutandi. I ra nta xa hari duwa ŋanda, i ra nta xa haran xanna. I na ri yokku wara an ɲokkundi, an ŋaxandun do an kitunu honondi. I na ri gollu wara an maxa jagandendi, i kunni muxundini a serenti walla, mi kun ɲimmenu kutandi. Maqtullahi akbar. Allah kutudu ɲan xoro key, annabi ɲimmen kutudu ɲan xoro key. An ɲimme, i me kutu tenga dudi xaburan noxo. Allah subhanahu wa kahiri ɲaguni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Allah ga ni tunke be, mukhzil kafirina. Na kahiri ɲagundini ya de. Laxara xalle nan xoto kenga. Ala awla do laxara na suba sikkime kamma. Fulane bunu fulan, karisa fulane remme fulane. A golle ɲi ke golle do ke golle yi. Ala ga runne ke. An do kima, an de sengani ke be a wa xarana su ibn kollan kamma. Be su toronga di. Be su wantunu ken kota serembe gananga. Ken ŋo se yagu yi, duna yagu ndo laxara yagu, ken ŋo taxunu na kahirin dugu. Na. وأذان من الله ورسوله. واو العطف. براءة. الواو، واو حرف عطف. وأذان. هذه براءة وأذان. A ɲa ma atufu ŋa ala براءة. A do tuyindinde. Tuyindinde. Salli xille ngire kiyai. وأذان. A do tuyindinde. Salli xille ni tuyindinde ɲa. إعلام وإعلام. A do tuyindinde. Sallen xirinde ni na tuyindinde ɲa dabari. Ti haqqatil lo ŋa بدخول الوقت. Annabi alayhi salatu wassalam, a ga ri Madina, ŋoto sharayino ku kutuncu farle Madina, i ra kuti Madina. Hari ɲamaru li finu aye ŋa ya ina ɲanka Makka, xa golle li ɲati ya Madina. Naam, salli xille, xa ga to moxon be, a do sahabanu ku ga taxu, o na sallen pakatin tunu ti mani, i ga da faren misiden taga ga ɲeme. O na haqqatin tunu kam moxo nanti salli biren ki ɲogo me ɲini. Annabi di taxundi na ra'ayinun kini. Ho di ya ra'ayin kini. A yogonu ti o da chrétienu kuku ŋari, i ga na i me kappa, i na hulen ɲa timme de, wala gurandinka ɲa yonkono kammunde, guranŋe heti silami xalle. Guranŋe paramunte ɲani silami maxa. A ga n jaxan canen xanne ŋa kutu bakkay. A ga n kangalla xe ŋa, kahirunu do wa nasarunu ɲa golleni ke ŋa kutu bakkay. A ga na kuso malakiyan, xeeri malakiyan taro nono. A ga n tehu ŋa, a go sehene, Alla men tehu, an ga xobona, a go sehene, a ga na i terene. A haramunte ɲana kutu bakkay. I ti hule, a to hohe, i ti butu, A ti Hudiyanu ɲa honi ke ŋa. Munu battanu ndo Alhudiyanu ɲa honi butu ŋa. Butu hedi islami yokke. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala ri na salli xillen koyi Abdullah ibn Zaid ya, a go ken xondi. Aha. A ti sereri nan dangiya, o ga da i ga ra kubenu masala wa maxa, hulu dinka wa maxa. I ti anta ke kinniya, xobaniya. A ti an na ɲaana mani i to na salle ɲa xili ta, ta an tari na ho koyanga, ko nan dangani a digamu, ko nan dangani hobe gam pasu kunga. A da salli xillen digamun toŋay. Yo, salli xillano, golli xoore, salli xille, baraji golli xoore, a barajen gabe. Salli xille ŋuna i ga ɲaana ti Alla yi. O na xara xa natu. O na me xaranŋundi salli xillen ŋa. Golli su an ga ɲaana na xaranŋa natu. Na salli xillen xara natu bi alfazihi wa kalimatihi. Parce que o salli xillu ku bonondini buru. Ken ŋo kuma na baraju ŋa de. O xo ni nta kontene salle farillanu di. Anta kontene a wara anta salle noxondi. Mais ku do na handa barajen da xeerin nan kite salli xillana. Ho hana an na xiri ti Alla yi. Sere be ga ri annabi ga ta danganiya. An na salli xillana raga. Humbe ga nta tugade raga ni salli xillen kamma. Anda wara an kamma ga tugade muru. Anta tugade muru, an na xilli ti Alla yi, Alla nan baraji. An xirinde ke xannen ŋo kiɲini haqqe su yi. Ho ho ga muku, itte do sokke do fuɲe, ɲiɲe ke yaxen kamma kilo a ga ni, kilonu fille a ga ni. Yawmal qiyama ken cu wa sede nanda. A su barajen ŋo sahe nanda. Gellango xilli ti Alla yi, salli xillu moxon ciron telenŋonte ga ni. Xadi ho ho ga da xannen mugu a ga ri salli, Alla wi baraje timmanten kinneya, i haqqe jaman sallen baraje ŋa wutunu da xayi, nan kahuma mey, nan kinan ke salli xillane. Naam. Adanu tuyindinde ɲani. Na me tuyindi salle haqati royen ŋa. Xa ɲaana ti silamaxun ga da me tuyindinde Uthaymin rahimahullah, Muhammad ibn Salih Uthaymin, i da tirindindun tenkundayi, Quranan xaranŋen do salli xillen ŋa, a ti a radio ndo télévision ta di de. A radio ndo télévision, a do kuyo ku kunta di de. Nan tona salli xillana xan cire bane ro micro ŋa yere ta salli xillen ŋa na kiɲoŋo ray. A na miside ke da na xiri ay, ken ta ɲa. A radio gumun do télé gumu kun na xiri soron na tu. Mais miside nta xilli ti micro, miside nta xilli ti a radio yi, a nta xilli ti sere ɲa xiri, il faut sere ɲa na xiri. Wa ayda xadi, i ti nan Qur'ana xara an kandi hasangun ta xo be ga di, a radio hede, an ɲi me an ta xunu na xara. Yo, a radio xaranŋe layi, xaranŋe lo a radio ŋa, wajunde layi, kawande layi, Qur'ana layi, yabo. Baraje ŋa nda ke ɲa di, an na toxu kita da batte, an na ha kita da batte, dinan tana suge do, batran pire, junubun do, shaytanu ŋa non pakka. Xa an ta xunu na Qur'ana ɲa xara. Fadilatu qira'atul Qur'an, Baqara ga xaranŋe kabe di, shaytani nta ro nono, a radio hede, na ro a radio ŋa hede. An na xarana, an ɲi me an ta xunu na xara. Allah subhanahu wa ta'ala ke sura yimme ŋa suratu Tawba, a ti bariye ni ke yi nangiri Alla yi, a do nangiri a faren ŋa. Katta kahirinu benu, mushrikunu benu, xadi ga da lahidu to hume naxa. I ke Alla ri na lahidun bonondi. Lahidun ta ɲaana kahiri da, lahidun ta ɲaana mushriku da, a do Alla naxa, a do faren naxa. Wa aidan, na tuyindi nanti Allah subhanahu wa ta'ala sere su ga bire kahiriya yi, Alla wa ɲagundini duna di yere, an do ken nan tawo. Wa an bire ke noxondi na toxo an ɲaxo ŋa ma texe an na yagu. An kara bire an na yagu. An kara halle duna na ɲokkun bagandi na ɲagundi an na yagu. Yaxaru benu go Alla kutana ti tibabu nun do ku yokku ŋa, i na bara yaxu ŋa. I wa nasaranu ŋa yokku benu dabarini yaxaru ban an ni xobo. I gon pi gana ranga ɲimme na wutu na i gon xibaren bogu duyi. Kallen gari hoyi, kallen lay. Wori jena no yana me xala. Battarancoro yi, wo me xala i koy. A di i men jan ɲaxare be i gollen ni ke ɲa, i nta yexini wa gollini na burenŋi maxa. Xa ku ɲokku wa ni maxa, i gon pindari i ga bakka duyi. Kallen gara gara tu i nta kisini. Ken da ɲa i meran taxa hohoy. A ra ken men jan ɲaxare a xiri karamaŋa. A gari, aywa, tangari ni ɲi yonkin ma joxi. O dan ku yokku benu go maxa i xallu i hay dono. Daga hera wutu an na hera kutiya. I kara halle sere ya xinna maxa saxidi. I ke dan ke ŋo ɲaana sere nta tu de. O hilli bane na xalle. Na. Ken ɲa ken da haqira kitte yogo kalle ɲa ɲaana yogo wula lingin taxu ŋa goyi. Men jangen ke ncaba wula lingin taxu mbogu kendi. A di ke yimme xallen da xallun cutu na hera kutiya ni sankindi. Mais ken ŋa ho kuba, a yimme ga tubi a ga da tonŋu ŋari, wajibi an ce hetayya. Alla na kahiri ɲagundiniya. Sere su ma to Alla xallen kamma, an nan du doxotoye ɲa. An pinu kube an ga muxi kamma, an gi i hugundini ni fugundi moxo ndambe su di. Allah subhanahu wa ta'ala na su walla bera ŋa baneya. Aranga a na ɲan kara halle, a na ɲan biran taxundi. Yawma qiyamatu duna su ga sikki kamane ŋa a walla bera ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti a do tuyindinde. Tuyindinde yani ke gadi. Naam. وأذان من الله ورسوله. Tuyindinde yani nan giri Allah. إلى الناس يوم الحج الأكبر. Nan giri a faren ŋa ken ni annabi sallallahu alaihi wasallam, إلى الناس ismu jinsi jamui. Katta seren cu ko humanten ŋa. يوم الحج الأكبر ken ni Arafa kota. Hijju xoren kota. Wari ke ayu nugo yanqa fare alayhi salatu wassalam a sina imme maraga hijjun ŋa. Na Abubakar ya dange hijjun kirisa gundi. Ay nunga yanqa, ay le Ali ibn Abi Talib girindini da batte. Ni me ɲogome ke kina al Qaswa. Na kinayi, an daga nan kahiya. Ku ɲamaru xannu benu gari, Allah gadi i sharia. An daga an kahiya Abubakar ini gangu ini kiɲandi hijju noxon ŋa. Katta seren cu kofumante, إلى الناس كافة. Katta seren cu kofumante, hijju xoren kota. أن الله بريء من المشركين. Nanti Allah ni barintey, bakka hilla kapana su, i sere su ga Allah tana ɲa batta kamanen pajuntan ŋa. Maxa batu, maxa Allah batu, maxa du tampindi. O na hilla kappen xara de, o na hilla kappen xara, o na muru, o na yaxin tugoyi. Sere su go hillandi ɲa kapallay. Mushrikaxu بجميع أنواعه. Allah haju suntan ŋa. Allah hajuntan ŋa de. Sere su go hillandin kapallay. Hillandin moxo dambe su ga sabati nanti shirkaxu ɲani. Kamanen ken xoni haju suntan ŋa. Mangana tubi an kallen kane de. ورسوله. Aywa, Allah fare, faren xa barinte wa ŋa. An ŋo mushriku xore ɲini, a ga annabi killun ŋutu. Yiro maxa sallu xoro ŋa mey. An Allah batta tanke ŋa faren killen kama musilla kappen ŋa ngollendi. Faren cire hetan ŋa. Allah hajuntan ŋa, annabi ɲimen paju suntan ŋa. Allahu akbar. An da ngollen cu, an da mbatiyen cu. Allah haju suntan maxa. Annabi haju suntan maxa. Na toxo honninne mushrikaxun ponne ga maxa. Na toxo mushrikaxu honne ga mbirendi, an gollundi, an cefondi. Allah haju yimmen ta ɲimme surtout an golle. Annabi hajun ta ɲimme surtout an golle. Na. وإن تبتم فهو خير لكم. Xa nda tubi kamane, إنه غفور رحيم. Xa ga na tubi na, فإن تبتم بمعنى فإن رجعتم عما كنتم عليه. Xa ga bone be kamma, sankintaxu be kamma, filla kappe be kamma, a gonda sagi bakkadi. Xa ina yille katta Allah, قبل الموت، قبل فوات الوقت. O do haqqati nga yirini. فهو خير لكم. Ken ɲa ni o ga n pasu xa dangani wara Allah wa ga tubu lagana. وإن توليتم. Yalli xa nda halla koyi tawhidan na ko ŋa. فاعلموا أنكم غير معجزي الله. Awa, xa da tuwa kende nanti xa heta Allah kaɲanoyi. Xa da ken tuwa de, yalli be ga na kontini sankintaxu ŋa. An ke ngo malina yi nakki, to kunta gilli ku kamma. O ku yaxe ŋuɲi kiyadi. O ku da sere xoro ɲi kiya kamma, o da xaramoxo ni ɲi kiya kamma, o kunto faban kille ŋa Allah. O ku ŋa Allah ku mana mana ntandi ga muda ngani ba. Dinka dun diga bunya hay ku, masala ngona lingo. Yoni ki tun karame ki tendi to kompeti wahabiya no ku do sunna ku Musa sa lemina, sa lemina ntuwano ku diga bun peti ku ŋa ba. O ku habano killu ŋa Allah kenda, lenki da ku wara ɲana. Ngara ɲa ke moxo ɲa, o ga da ke moxo ɲa kari wulana har ke moxo ama kiya da bari ba. Ken canki sere ba. A ken ganta kano, ken kille ganta ka maxa. Ken jahaye ganta ka maxa, ken tappe ganta ka maxa. Gahi ŋa, aha, anda ke wari. O kuna me sankundini ti kuwai. Sere maxa kara kudi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti be su yi me ke natu, an ta Allah hirini. Sere nta Allah kaɲana de. Yo, sere xoni nta Allah kaɲana. An ta Allah hirini, an wa kitten kamma. A hajun kiɲanga da Allah ga. A ga da Allah ga nden xa joppa an to xa ɲimme. An ta xa dugutana. An ta hutunu sere. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Soron xibari tabshir aslinni na xibari linge ɲa ko serenda na wango siren karay. Xa an ga na ɲi mulla na mugun kutun talla ko serenda nan coyay. Allah soyini kahirinŋa. Ori kahiri dun co yalla ya nan coya ko masurunŋa annabi ɲi munda faru. Nka wala annabi na jahannaba moxo buren koni da ti yangan kata ŋa direti. Ay, wara ŋa na ti tabshiri hay ɲaxaliniya. Linna xibari sire konanda. Ma wan kusa xibari xoren konanda. Ama kalle, a haba kalle. An ga ti anan ko anna soninkonce, n kun nan musu. N kun nan musu, n kun na xeeri konanda. N tuga na xeeri konanda. An xusan bone ɲa konanda. I nimisi wasa o bashire. Kamane ngara tabshirin ko yere. Ni nimisi wasa hede. Na bonen koni dangani. Na Allah subhanahu wa ta'ala ti kammo. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Seren kahirinun xibari ti yangan kata ŋa, yangan kata be mamante. Wori kumpa i ɲaxaliyen di bire sire, i sagondi, i kumma hari kallen palle xeri xeri ni ya dangani. Seren ŋo dimmundo ɲaxanŋa. Tuwanun ta misalen ni kenya. Seren ŋo ɲaxanŋa. Awa ɲaxandi. Ɲaxan bane here. An go degini ga kari xiriya, an da ɲi ta wa ɲaxallanga. An go daga na dimmu ɲana ɲaxa nga kabe di dimmu ŋa no. I ga dan xey kebe, ken ɲimme a na xanen citinten ni ga soxonti ma ga legene. An ga tu ɲaxaliya xempe. Andi, to sehene legana ke da, a ɲa kam moxo. Awa, tamma kara sasa de. A ɲa kam moxo. Ɲaxali ɲame. Eywa, Allah subhanahu wa ta'ala xa tana ke ya ko kahiru. Kahiri ni bireli ŋuɲa di, i yonkilli ŋuɲa di duna di. Xa koni da ti yangan xatangi kane de. Ko be gi danke dimmu karna. Ko be gi danke ɲaxali ɲamana. Kahiri ŋo kara bane tanni. A xibari siren cu ɲame, a ɲaxalin cu ɲame, a xerin cu ɲame. An ga kara kahira xuwani, an kora bane jahannama ni. Ti kahiri nun xibari, ti yangan xatay, ken digintenni de, jahannama yangan xata. إلا الذين عاهدتم من المشركين. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mutakallim. A ga ti, إلا الذين عاهدتم. Xa ga da soro benu lahida lemmaxu. A ti ganta muno batano be, soro yogonu bogu lahidu ke gurujanden di, ku lahidu ma guruja de. Konu ni Allah ko ɲa kono adatul istisna, إلا الذين. Ganta soro benu عاهدتم, xa ga da ku lahida lemmaxu, xa ga da lahidu siti. Jalli hilla kapano kuyi xo. ثم لم ينقصوكم شيئا. Sagi ma xa na xasi lahidu ŋutunden kamma ga ɲa ti finu be ni ma ho mankandi. ولم يظاهروا عليكم أحدا. A hillande sarti hanan ni ke. Xa do sere benu da lahidu ŋutu hilla kapano ɲani, xa da lahidun citi me naxa. O nta xa gajana katta ke wucce hulane, xa xa nto gajana, o nta ke ɲana xa, xa xa nta ke ɲanu. Xa da kun ko me naxa nan duguta. Hilla kapano ɲani de. Ku lahidun ma guruje na saxu sartinu kamma. Sarti hana, i ma naxasinde ɲa. Xa di ga da hoho ko, i ma hari bane mankandi. Keni key. I ma sere tana xa dema xa kamma. Wori keni deman, keni goliɲa laxe ho haramunte, haramunte ŋa. Nke da nke laganta ho be ɲana ŋa. Naro sere yogo di. Ken na daga ɲana ŋa. Nga tu an do sere be nta gemme. Nga tu sere be nta mpindi. An ga jalle mon ke di waya. Shairun ti, an xa nan da men jange nga do me a ti ka han xonna xundi. An xonne nda men jange, i wa do me. An ke men jange ɲani Zaidiya. An xonne ɲani Khalidu. Khalidu Zaidi wa do me, a da an ke nga do me. E ke xa gemme ka moxo. An ke xa na ɲana ke ŋa, mais a da an xonne ke xa wahiya. I suwa ka hunte nan xonna xundi solima. Ke da an xa na xun bangandi sella ŋa i raga hesena ŋa. Sere benu, i ma xonne dema xay. I menu nta xa gajana. I nta lahidu sarti xanne su mankandini. Wa i da i nta sere dema, ولم يظاهروا. I ma demande su ɲa xa kamma ti kille dambe su yi. Silaminu ko, o xonnon demana me. An ke do kebe ga me, an do sere be ga me hutunu nan kiɲe debi gumen banŋe. An do sere be go gajanga xa ga me kiɲana kumandanga, xa ga me kiɲana hankanu koyi. Ho be gorini an te ɲiga, ho be gorini baganga na borende xa go me kitini, yaxun xibare do gajange ho ho de. An ke do kebe yimme, yimme ga yi, an gajalle mon jati kinaya. I gara moxo na ya. Téléphone ni ya da naxa. An moxontu de, a ho i daga na de. Goni wande mana. I kuɲa, a ɲa di na do me de. Xida an gajalle makiya kontaki. I ga heron cu kona da. Kono ko silama ku ɲa njase. An do hoho go gajange ŋa. Ku benu ga nde mana an di ga xalisi mbertana i ga tini an ta warene key. O nda ga o wan palle. An gajalle moxo kontaki ŋedi naxa, téléphone ŋedi naxa. I wa heran cu koni da, moxo su ga xa ma xayri wa su koni da. A xa ma giri battendi. Silami golle heti key. Hari kahirinu benu gona ke jikku sigindi duyi. Allah subhanahu wa ta'ala xa da aye ɲankandi. Xa maxa ku lahidun gurja de. I menu maxa jamba. Xa ga da lahidu xanne su koy da i su ɲangi moxondi ma harana xasi. Wa i da i nta xonne demana xay. La. فأتموا إليهم عهدهم. Xa da ku lahidun timmandi katti ya ke. Xa di ga lahidu be siti. Katti lahidun wucce ŋa, xa di ga da wucce be koni nanti, o maxa me gaja ke wucce noxondi finu be kamma i di sigindi. I ma sere ga ɲonto katta xay. I ma xonne do gajalle ma dema xay bitedi. Xa da ku lahidun timmandi katta lahidun wucce ŋa. Hari i di hilla kappe su. إن الله يحب المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbul muttaqin. A wa Alla kannano mulla bi mana lahidun timmandana. Ken na lingi Alla da de, digan xannen tigitindana. Alla wa ken munda de. Sere be ga na honko. An ga da hombe ko. Alla kutaye he. Alla mbatte ɲani. An xusa da tigiti ken digame yi na timmandi moxondi. Ken na lingi Alla da de. Allah subhanahu wa ta'ala wa ke kono Qur'ana xisa gabendi. Humbe gona digan xanne be ko a ganta gilla kamma. A na ɲi Alla xalle ɲani. Tawhidi ni kiyawo. An ga ti la ilaha illallah, wori hombe gari, nanti annabi na ho ko de ga ti kitati, qul la ilaha illallah. A tan nanti bati kamane tongu mantano Alla ga he, an nan bire ke kamma ma kallen gallan. Ho ma gangirinda kamma. Digan xan tigiti en ni ke, lahidu timmanden ni ke ay. Awa kayni mu'minin jikkunga, Mu'minin ni lahidu timmandana. Wa kahini munafiqin jikkun ŋa. Munafiqin ta lahidu timmandini. إذا عاهد غدر. Munafiqin ko do lahidu su ta wa jambene. Yo, ken ta warini mu'mini jikku di. فإذا انسلخ الأشهر الحرم. Yalli hurumin xasun ŋa na bagu, i nda xexe yere bi mani, i nda bagu, i nda dangi. فاقتلوا المشركين. Aha, killen kina ga i xa na hilla kapano ŋa ja. حيث وجدتموهم. Axa ga di kita noxu su sangallen ti ya de. Dinan di ke ya yi de, silaamaxu ke ni ke ya. Ɲamarun kininten ni, hurumin xasun ŋa na dangi na ɲame, hoho ga ni hilla kapana ɲa. Hoho ga ni hilla kapana ɲa. Hoho ga gide ɲa batta. Hoho ga yitte ɲa batta. Hoho ga jinna ɲa xilli. Hoho ga seytane ɲa xilli. Hoho ga ni xabura battana. Hoho ga dingira tana yorini. Aqida tana ga hoho sondomen di, Alla n pin baane ga hiti. Ke su toxo ɲaana mushriku. Hurumin xasun ŋa na dangi, ya Rasulallah. An do silaamenu benu ga saxu Alla yi nan caxu an ke Muhammadu farannaxun ŋa, i kahunten ŋo an ŋa. Hurumin xasun ŋa na dangi. Xa ga da hilla kapano kita noxu su killen kininten ŋo xa ni gaja. Ɲiɲe ɲaxen kamma. فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Xa da hilla kapano ŋa ja xa ga di kita noxu su. وخذوهم واحصروهم. Allahu akbar. وخذوهم. Xa di raga. Xa ga na humenu kitilu laga. Xa di raga xa na kacce liya. فشدوا الوثاق. Alla ra ke a ko. Hani more burun kacce, xa maxa hinnanta ɲetu de. Xa di siti, sitindi moxo be sere ŋa ni xonnen kita ŋa sitini kundun ŋa. Wori maxa daga porogoto xa maxa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وخذوهم, xa di raga ti mone buraxun ŋa, a do komo lagande. واحصروهم. A ga ni hubusi. Ke an kini, xa di hubusi, xa di lixi, i birendi, ni hubusi, ni kaso, na killun do dagaranun do liranun kutiya, na libereten kutiya jamanu noxondi, debun noxondi, hoho ga Alla tana ɲa batta. Naam, ke ya ɲamaru nan kini Qur'ana di. Silaminu ɲa ga ni xa yi noxun be, xa ya ga Alla xallen kamma, hoho ga ti toxo mushrikaxu ɲa kamma, xa na kama ɲonkin timindai, na gaja. Kita ŋi kille dambe su, xa ra kita noxu su. Jammun ta di, xabilan ta di, taxu dingiran ta di. Eywa, xa di xa ni bire lixindi maxa. Xa ga na humbenu kitilu laga xa ni ro kason ŋa, mi yonkin gon timidi. Kason pillandin ni mani xa ro humbenu ga me kamma jamanun do kominun do taxun noxondi. Xa da lixiye ɲaŋiya bangen dambe su. Hari gi kanu kudi debon danti noxo i na kason noxo ɲa di. Ke ya mana ni واحصروهم. Xa di hubusi, xa di lixi, xa da tigitinde ɲaŋiya bange dambe su, i na xa xeerin su kutiya, na xa relation su kutu xa di na xa. Ma bire ŋa ndi tuba gedi, i na tubi kata Alla. واقعدوا لهم كل مرصد. Xa n taxi dangani dugundira su yi. واقعدوا لهم كل مرصد. Xa taxi dangani dugundira su yi. Wara Annabi alayhi salatu wassalam, o ti gajangun da joppa ke ɲa gelli killen ga kini kuyi. Annabi alayhi salatu wassalam, i ga na mushrikunu kumugu ti daga wayasi. Ha, i nda daga keta i ga wayasi saganto, a na kure ŋutu. Tanu kame sere, tanu kamo filli sere. A ho nga be Annabi yanka hiniya. Tan ɲogo a na manke ɲogoriya. I na dagi tere. Alla da yanda killen kini. Allah subhanahu wa ta'ala nda killen kini ke ɲaŋi. Parce que kafirunu ɲani. Mushrikunu ɲani. Na, واقعدوا لهم. Xa taxi dangani كل مرصد. Dugundira su. Marsadi, i na ti ken dangani, Soninko ŋa tini ken dangani togira. Soninko na ti togana. Togana, a do xaɲana, naam, i nta killey. Tugana, ken ni humbe wo daga na taxu gundu honun kane. A na jejen cigindi, a na taraban cigindi, a na daga mekki noxu, a na ga gundu honun duku. Ay go an ga na ri an xenne ta yan kitte ɲa yi ba, an do guma ɲani ba, an do maraxa ɲani, mais an ken telli duguwa, ke ani Soninkan xannen di togana. Allah subhanahu wa ta'ala da ke kiten ko Qur'an noxondi. Xa taxu kahirnun kane xa ni tere noxun cuyi. Ho ga ni hilla kapana ɲa. Xa di dugu xa ga tu i daga killundi wasi killu xara wa heseni an noxu su. Xa daga taxu no xa ni dugu, xa da kure ŋutu, xa n daga taxu ni tarinka. I nda ri xan xeniya. Mani sababu da i go ho batta Allah ga he. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Allah subhanahu wa ta'ala an toronga da wa kono dangani nanti gajange ke heti habare maxu he, xonnaxu he, hasidaxu he, naburu muriye he. Biran be islaminu nga da ile makay, Allah da sembe lagiya. Xonnaxu he o, naburu muriye he o, hasidaxu he o, i ga barallay. Sere be ga barallay ta xawa xay men taxunu ken kamangana gaja. A kaman xotte ke hede. A ga bara dina ke be maga ɲille kate. Kene kamanenti فإن تابوا، فإن رجعوا إلى الله وإلى دين الله سبحانه وتعالى وإلى رسول الله في حياته وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم بعد وفاته. Ga yille katta Allah, i na ɲille katta farenŋa, na ɲille katta dinanŋa. Ke a toxonni tawbatan nasuha. Xadi kille ŋara. Allahu akbar. Sere be ga ra ga tuubi baane ta, a ga da su ɲa baane. A da tuubun cehen bagi raxen di nan duguta baane ta, xa da su ɲa baane de. Xa ga ɲi ga da hoho kuta i xa da xallen kinayi. Hoho dagante ŋa ɲa xa da ŋa ni ken dagante wa da. Hoho kabante ŋo xa yimme duru naxa ken kabante wa xa kamma. Xa da su ne axiba nan ne ŋa. Humbe nda tuubi, i ga da tuubi nan bogu Alla tanan batiyen di ta. وأقاموا الصلاة. I da sallen cigindi wori tuubun ta sana, nanti n tuubi tanni na du garanti ya i de. Ken nan du ko Annabi alayhi salatu wassalam, jihadu nuku, sahabanu i nda ri debe be yi, i ga na ti silaminu ŋa no, walla silamin debe ɲa ni sikka ŋo na ra di, wa sakka. Ma salli haqqati ŋa na kiɲe. Salli haqqatu na ri nan dangi. I xa ra salli xiri xanne mugu ba. Ama ma salli xiri xanne mugu. Ken ni debe ɲa yi. Silamin debe ɲa ni ke ŋa. A nanti silaminu ɲa ni de, ma salli xiri xanne mugu de xa silaminu ɲa ni. Godene kare, silam anta telle misire de xa silami ɲa ni de. Aha. Tagumance ɲi maxa ke yi. Debi muma silaminu ŋa no. Salle nta xirini. Silamin debe ɲa ni. I wa non karra. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i nda tuubi, وأقاموا الصلاة. I da sallen cigindi, farlan callun karagi siginten ŋi maxa. I ɲa moxondi, i yali halan kamma, i dingiran ŋa, i haqqatin noxondi. وآتوا الزكاة. A sikkandi, i da jakkan kini. I da jakkan kini ane. Ke yani Abubakar radiyallahu anhu, الخليفة الأولى، Abubakar Siddiq, Sadiqul Amin. Faren pati halle ga taxu, murtadunu yertedinte ke ga gabo, yogonu bara jakkan kinni, Abubakar ga décider i ni gaja. Sahaban cuda soxi. Nanta ke, a do, hara do tuwa do ku xata gemme. Ha, ken do hari xarangano ko imbe nanta gemme. Xarangano ɲana garende ma na tongundi. Onta ken ko tede de. Abubakar yere a do sahabanun cuda me soxiya. A ga ti kubenu ga bara jakkan ŋa, i ti sahabanun cuti la, i bara jakkan bane a bagandini me, i wa sallini. Seren to maxa no, maxa kun gaja. On xata, Abubakar ti abada. I na seren gaja ŋa, من فرق بين الصلاة والزكاة. Sere wo sere ga da jakkan do sallen bogu me. Naam. Jakka naburen pakke ɲani. Alla ga da silamaxun taga da aybunu ku karagi be kamma. Sere be ga na bane wutu na bane na kari, kafiri ɲana ŋa, حل دمه وعرضه. A daga n poren nan joxi, a daga n naburen nan ŋuti. Sere nta jakkan do sallen bakka me. Alla nta jakkan do sumen bakka me. Nto ŋondi ŋo sallini, ŋo sumunu. Xa jakka ke bane ke lanta ke ŋa. Ke xa supra kinte ho a noxondi. Hongo be ɲana go sallini. A go misidi lini. A gi naburen jakkan bagandini. Xasun xaso ŋa na ke ɲana sume ke ga, ay go sume ke ga mbane ke nan xotin ke dangani koy. Ken bire ke ta gara konŋen do hujja konŋe. Gara konŋen do hujja konŋe ɲangiri. Alla da sume ŋa jabi ndan kamma. Hoy mene ga kiɲi i dogotoro ŋa, awa ŋa dogotoro no ŋari. Dogotoro no ti nan maxa sumu. Dogotoro ɲana ŋallay. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa ga na ɲi watuntoy. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Waten ŋa ŋa, an ga Alla ga sumunu, ma Alla ga nta sumunu, an ɲimme wutu. Alla ga jangiro be do sume ŋa, an ŋa tu. Alla ga nta jangiro be do sume. A ɲi ken jangiro mene ga na yogo yara wa, a wa sumunu me anke, a wa anke ŋa Alla nta ya ɲame. Mini, kille kilinte ŋa. Alla wa ŋa te ke degeren tu nan xota ɲimme. Xa sere tana hede. La, dogotoro nu be nu ga na ɲi, amana ŋi maxa dunte ŋa xungadi. Be su i nan xati yimme. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i nda tuubi bane. I da hilla kappen toxono, na kahiraxun toxono. I da sallen cigindi moxondi, silamaxun ga da salle be moxon ko. I da naburun jakkan kini, ho be gi maxa Alla ga da nema be kiniya. Haqqe be da kutunten godi nan kini tampinton do miskinon do fuqarun ŋa, i wa kinne. Wote Alla nta jakka bagande kono. فخلوا سبيلهم. Xa di killen ŋa ra. فخلوا سبيلهم, xa di killen ŋa ra. Surin tokki ke ay. Xa di killen ŋa ra de. O ye ɲi ga ti xa taxi kane, xa di kaso, xa di hubusi, xa xeniya. I ga tuubi bane ke suli ken xeno bakkano. فإخوانكم في الدين. I ga tuubi bane na tuubu ngollun cigindi, nan cigi ta farlan xoron ŋa. Aywa, ken bire xa di suwani bane xa di toxono. إن الله غفور رحيم. Mani dangani, لأن الله غفور، لأن الله رحيم، بغفران الله ورحمانه يغفر لهم ويرحمهم. Alla hinnen da, xafariyen da, yampayen da. I ga na tuubi, i ga sigiti ko, kamane xafari nda na ɲani. A ni junubu samanten xafari. Hinna na ɲani, i nda kara tuubu senne ke kamma. Kamane ni hinna ni rine mandi. Naam. وإن أحد من المشركين استجارك. Jalli sere bane hilla kappanon di, a ga na tangande muranga, visa ni ke ay. فأجره. Tuwaxun ti duna dun kono ma tuwaxu bane avante duna di. Hari tuwaxu buccine bane. Antano. Ku ganto dina ke to, ke kitabe wonta to, wonta faren hadisun to, wonta silamaxun to. Visa, Alla yanda visa nkini. Wara haxa da kuwa, nanti na silamin debu laxen texe kafirin maxa ro, mushrikun maxa ro. I na silamin jamanu laxen texe, silamin komini no. Semben do katu da na ɲa, na silamaxun bane seriyan da la loi marsanda di. Hoho ga kun debu do kun komini no do kun jamanu noxon di, silami ga hiti, i na bire ke lixindanŋa, na seriyan xotondan kamma. Ma ken ga ndi tuba ga ɲimme da nan tubi. Allah subhanahu wa ta'ala ha gari gadi yabo, kumbenu go ken jamane, ken kominiya, ken debe, kafir nungani, mushriku nungani. Gelli mushriku bane hilla kapana bane, kahiri bane be ga na ra mundu. I wa mulla xa na tanganden kini a na lahidu kini a. I wa mulla i lo xa debendi, i lo xa jamanendi, visa ne ke ya. Allah anda ke yan kandi Qur'ana di. Hilla kapana be ga nda tanganden muranga, tanganden ni jamane ŋono serebenu taxundayi, i na tagumance kini, visa ni ke ɲa, o dunŋe, an na lo jamane noxondi bito 10, bito 15, bito 6, xasu njate fulane. I ga dunŋe i ga ra ke ka hitin kinanga na a visa lo, an passeport ŋa, jamane dunŋe an na lo. Harando jamane ke ganta dinai, harandi ganta xannei, harandi ganta meccei. Ke go ran maxa. I menu da dunŋe anda na dunte ŋa xun kinanga. Lo wan mangan bogu wucce be ga kinanga. Serenta hoɲana. O nta ntirndo jamanen ka hitiya, o nta ntirndo a seriya, o nta ntirndo a la luwai. Allah nda ke kite ɲankandi. Kahiri be ga na mundu, illo Madina, illo Makka, illo silamin debu kudi. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa da visa kine, xa dunŋa da, xa da tanga. فأجره، فأجره حتى يسمع كلام الله. A tanga na dunte ŋa xun kinayi, حتى يسمع. Maga mugu Allah digamen ŋa, mana Allah digan xanne mugu. Na toxo kahirin kunda walla digan xanne mugu. Kahiri be ga na ti ya ga debe ke ya di kahiri ɲani. Bo, misidi don ko ko ke ya mulla de inda ga Qur'ana ke terinka. Inda hare le ti almami a daga da mbaraba. Ay. Almami na killen kinnayi. Hilla kapana ɲani xayibo, a ga mulla ille Qur'ana terinka. Xa da killen kina Allah terinka. Xa a ganta xa warini moxo be xa na ken kono da. Ganta xa ariye nganta sirno moxo be halle. Xa na nene mana tubi. Parce que mi nalla digan xanne muguwa. An xaranŋundira be ga ɲana, wajundira be ga ɲana ti, kahiri yogo ti ke o mulla i islaminu ko inti, into illi terinka. Kahiri ɲana maxa di yere. Ayi. Alli. Allah subhanahu wa ta'ala. Xa da killen kinayi, xa dunŋa da. Solima, a wa ɲana sarati nun do condition nun kamma. I do bone maxa ri. Amma xa daga bone tana wutu ken noxondi. Xa na sarati nun kona da. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa dunŋa da ŋani, فأجره, a tanga. حتى يسمع كلام الله. Magalli nalla digan xannen terinka. Wajibi xa heta kamma mina ga terenke a ga ti wadaga na nanti a, o kuda simman togoni ni a xa gan, mana Allah. Dawra liya terinke. ثم أبلغه مأمنه. Sage xa na kiɲanŋundi i dunten palasinŋa. Allahu akbar. Aya li, xaso a wayre. Iti in kena mula sun xaso ke muma illa ɲa islaminu xa maxa, i na xa Qur'ana ke terinka. Xa na killen kinnayi. Xa da killen kinayi solima xa na korosi ko surutunu na kinayi. A ga ɲame ya ga ti wadda gada, xa na dagini a ma frontière. Maga mbogu silaminu maranden di na lo kahiri maranden di dunte ŋa xunŋa kamma keta silami ran toxo ho ɲanayi. مأمنه. A ga dunte ŋa xundo hakla taxe nga da noxu be i bogu silaminun kitten di. Visa n pakken ni ke ɲa. A ga na ti wa yille ne katti jamaane ŋa, xa da killen kina ɲille. Katti debe ŋa, katti commune ŋa, katti région ŋa. Xa maxa hoho ɲaŋayi. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ti wari ken ni soroni inta tuyini, tuwambali. An ga na yille tuwaxun killen te xa kane, amma lahi ken na toxo tuwambala xuɲa di. Kebe ga tuwaxu ke noxon di a ga ma ho tu, a ra nta ken tunu, a ra nta xanna, a ra nta wutu. Soro wa ni قوم, soro wa ni لا يعلمون الحق. I nta tonŋun tunu de, i xa ra nta tunu ti yimme. Wajibi na kahu tonŋu ku dunkonu ɲa, i na tinta xay. I ga na ken tinto le maxu mura xay. Xa maxa bara. Xa da dunŋe ɲaŋi da. Xa di tanga noxon di. I ga na ti wa telli wa sagene. Xa di denge mi gan kiɲi place ŋa. Mi ga na frontière kutu. Naam. كيف يكون للمشركين عهد. Allah subhanahu wa ta'ala di tirindinde ɲa. Kan moxo ga ni lahidu go ɲaana hilla kappana da. عند الله وعند رسوله. Allah banŋe, Allah faren banŋe. Ken nta ɲaana wo, ken nta xawana ɲa. Kahiri, mushriku hilla kappana. Lahidu na ɲa ken da Allah banŋe ŋa. Lahidu na ɲa a da faren banŋe. Kahiri on xa ko ga be ɲa tin lahidu ŋu kun do faren naxa. Mushriku xoro. O kudan ku dunan ken ken nan jamanu. Modin jinna battano ndo setan battano. Kun ŋo yille ne tini fare ɲimme anda ke lahidu wuti keda. Fare ɲimme antinda kundu lono arjanna, ngarle mancurono arjanna, serebe gada hari ngari juman kota, koyendi bito hilli, hoho gadi yaxen gadi ngari, an kaban lono arjanna. Idi fare ɲanda ku lahidu ŋuti kunda. Jama be gado ku xiri suyi, jama sankunto. Serebe go ke si, ke kono fare, fare ŋa ke kono serenda. Fare ɲimme manime, manime serenda wari gadaga jahannama. Faren na ta an ken da sere be ga na ŋari baane koyen di bito hilli. I be nda ŋari tenenŋe. Sere be nda ŋari juma. Na ŋari baane ta ɲaxen ŋa. A kaban patayin parami jahannama yi. An go siga ken xaburan kamma. An ga da toxo ɲirdu. An go ti ya fulane. Ke su kundu hay gara kutte ɲa. Lahidun to hilla ke, sere be ga Alla tana ɲa bata. Ken xa du lahidu, lahidu toxo Alla banŋe. Lahidu rageno ken do Alla naxa kan moxo. Lahidu ragene ken do Alla faren xa naxa kan moxo. An ta ɲaana, a ma ɲa abada nan xaso, gelli hubenu ga ɲi ga ɲa sankintaxundi, Qur'ana ri kite ɲa n xa Alla da su bonondi. An ta xa ɲaano du donga gilli. إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. Ma sere benu xa ga da lahidun kiniya misidi horomanten noxo. فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم. فما استقاموا. Ho be i ga da sigindi xa da ŋa ni. I ga da lahidu be sigindi xa da. I ma jambe. فاستقيموا لهم. Xa ga na sigindi da. Kam kahiri mandi lahidun sigindi. E anke jilame an jambene. La, an ta jambene. Ho ho i ga da timmandi xa da lahidu yi. Xa ga da wutu xa di naxa. Xa sariyan ma baray. A xo xa na ken timmandi da ŋa ni a de. Xa do hubenu ga lahidu. إن الله يحب المتقين. Alla wa Alla kannano mulla. Humbenu go du tangana Alla xose ga Alla gana ho ho kaba. Sere be go du korosini ke ŋa. Ken na linŋa Alla da de. A wa gelli Alla hi kabanta xoro ŋa. Lahidu gurjaye. Jambantaxu. Digan xangirindinde. Alla da kaba. Sere be ga du tanganayi. An na linŋa Alla da. Lahidu timmandana an na linŋa Alla da. Naam. كيف وإن يظهروا عليكم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وكيف, a wureni, كيف يكون للمشركين عندكم عهد. Lahidu xa gemme hilla kapana ndo xa kunna xa kammo. Xa kunni mu'minuna, آمنتم بالله ورسوله وبكتابه. Xa tongondi ti Alla di faren do a kitabi yankantenga. سماكم مؤمنين. I kun ŋa قد كفروا بذلك كله. I kun kafira xuti Alla, i kafira xuti farenŋa, i kafira xuti Qur'ana. Kam moxoni lahidu ga ɲaana xa kundi naxa. Jikku do somme wiya, gelli xa ganta tu Alla ha, subhanahu wa ta'ala ha kono dangani. A ti kam moxo. وإن يظهروا عليكم. I kun ŋono bange xa kamma, i ga nindi xa kamma. إن يظهروا, i ya ga na nindi xa kamma, i ya ga na kammun kita. An ga na nindi a ɲa bangene. فيكم إلا ولا ذمة. Allahu akbar. Kono Alla wi tage wonto لا يرقبوا. I nta tangandini xadi. Illa i nta sumpu tangana. La. ولا ذمة, i nta lahidu tangana. Kahiri. A da an ke ŋo saxe habe. An caxe habe kahiri ke. An caxe habe jinna gume ke. An caxe habe setan gume ke. An paba. An paba tugunne. An paba xore. Xawa suban pono. Xa ɲaxamana. Xawa ira xatana. Xa soxono tebanendi. Maxa ga sanganan coyi. Xanta dine. A ken ni mushriku ɲa. An ken ni mumini ɲa. A man kita de. A man kita. A man kita de. A ga nan kita kota su a wa n karni. A ga nan kita kalle mece su da a wa n karni. I hayi ke. I na koto xono. Kahiri nga ta sere to xono. I kam moxoni xadi kunga lahidu sitini. وإن يظهروا. I ya ga na bange xa kamma. I ga da semben kita xa kamma. I ga da ninden kita xa kamma. Sedo katu da gira. Sumpu kebe xa kun ga tini xa sumpalle mo ɲani. Lahidu kebe xa kun ga tini lahidu ɲana xa dinaxa. I kun ga da lahidun cigindi na sumpun ncehen ko i daga naxa. I ma moye ya kita de. Kahirin ga ti, ndan toxono sumpun ŋo naxa. A garana. Hilla kapana. Mon dali be ga n toxono. Kortondana, kortondana n ga ra n toxono a kontanga de. A wa garana. A garana. A ga ra n toxono a kontanga. Naam, fiburu ɲaŋana n ga ra n toxono a kontowa. Alla kutana mun ga da hobe toxono, a ma moye ya kita na dabari. Ken ɲa n cigi wusulu gumun ga tinan dangani. Alla kutana ŋuna giri ti wa dagi Alla kuteye n dabari. A ma moye kita na Alla kuteye ke ɲa. A da wara. Aha, baraje nta da. Xa silami ŋa na ti wal desire walla kutana. A xusa simme a kabante ɲana, a haramunte ɲani. A da wara. Baraje ɲa handa. An kisa Alla kute ke, an ma dabari, an a junubun tanga. An ga da toxono, an cimme Alla n piɲa, an ga da toxono. Baraje ɲa nanda. Xa Alla kutana be ya konto moye yayi, a ma kita. A giri ti wa telle jeni, a da fere dambe su ɲa, a ma moye kita. Ti wa telle fay, a ma moye dambe su ɲa, kudo na fay ho ke kita. A da wara yille. Baraje nta da. Junubun tay de me baraje xa nta da, parce que a ma toxono Alla da. Idan, i kun ŋa na, i ga da xa toxono su, i ma xa toxono Alla da de. An do hilla kapana su ga birene me da. An do kafiri su ga birene me kamma. An do bidiyangume su ga birene me kamma. Hube ga nta Alla do faren xallen kamma. A ga da n toxono, a ma n toxono ti Alla yi de. A ra nta hiya ba kamma xa. A ra higa ben xa saye mene a konto. Hari ma sa a ma ŋara xa, Alla xa da ken jogo ke diga me di. A ga na killen kitan kamma kota su. Lahidu kebe ga na wa hitana. Sumpu kebe ga na wa hitana. لا يرقبوا في مؤمن إلا ولا ذمة. I ga da muminin kita kota su, i ga da ho kita i ra ga toro na ŋa, i ra ga bonondini. An toxo, an na bure, an pate. La, i nta toxono ti sumbu wi dan naxa. I nta toxono ti lahidu wi dan naxa. نعم. يرضونكم بأفواههم. I na xa duŋandini ti i ra kukuwai. Ya, i wa digamun kono xa ga duŋene ti ya de. Ho suni islami banu kuwai, islam xun kenke, ame hede, digan ciru ɲani kuyi de. Sere be ra ga yi, i garana. Ayi. وتأبى قلوبهم. I sondomun ŋo balla, i sondomun ta duŋene. I ra kunŋo digamun ko na xa da xa duŋene ti ya. Xi saha ko na xa da biranbe. Moye yan ti maxa i wajibi nci hetay. Xi sondomun barante ɲani, sondomun ta duŋene. نعم. وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. I sondomun ŋo balla, kamanen ti وأكثرهم, i ho gabe, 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 فاسقون. Alla ɲamari toxa ɲani, الخارجون عن أوامر الله. I nta golli ti Alla ɲamaru yi de, i ga da Alla ɲamarun golli boy yan ti maxa. Ken battanan gabe. Battanan su do heti islamiya. La. Islami ɲimme xa su heti muminiya. Muminin bane Alla hajunna do kenyi. Alla hay kunya muminu. Mumininu xa xonne gabe ɲini goyi. Kahirnun ta xa munda. Hilla kapanun ta xa munda. Munafiqinun ta xa munda. Bidiyangumun ta xa munda. Jama ke su na xa ya konturunga. نعم. المؤمن بالله. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ho ho ga ga da xa toxono i ma moye ya kita. I ga na muminin kita bogon dambe su kille kamma, i nta toxono. Eywa, i ho gabe ni Alla ɲamari soxano ɲi. Fasiqin ni, Alla ga na tona hobe ɲa ga da ɲa su a kontowa. Alla ga do kaba hobe a ga da toxono a ma moye ya kita de. A hajun ga jongayi su a wa dabarini. A togummen ga jongayi. A bane, a seren ta seda, seren ta seda. A anta Alla xose toxono ŋani. Fasiqin ni ke ya. الخارج عن أوامر الله. Wi yonkilli ŋon batta. A walla kabantan hinda barini. A walla mbatten toxono na mankandi. Di dunan pajunga, di yonkin na hanga. نعم. Allah subhanahu wa ta'ala ti i ho gabe ni ke ya de. I ho gabe o sehen ko na xa da. لا إله إلا الله i na ko maxa ga duŋe. I na silamaxu ɲa xa siren ko xa da maxa ga duŋe. Xa di kahudu. Xa na saxiya. Oh, ginta gollina kamma. La, anni ho gabe ɲini Alla kutana xoro, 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 xoro ɲayi. نعم. واشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. Ku kundu اشتروا, i xobondi katta duyi ti Alla ayanu kuy ثمنا, jonkonga قليلا. Ara xigani, jonkoro xenni minna, duna. Duna ni jonkolo xe, i kunda duna xobo ti Alla ayanu kuy. Alla ayanu i di, i jonkon ɲa duna yi. Ho Alla ayen ga ganan na ke ya di koy. Ke su kamma Alla kutana xoro, i nda yi, i Qur'ana sahana na kini, i xaralle monga i na ke ya ko nda. Ti Alla i me ti, لا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. An ga na ti awa, aywa, an jo, an xalle koko. Ya, he, Alla, illa nta tugene, Alla toxo lla nta tugene de, ke ta ke an ke ɲimme ga na hobe kini, comme an ke ɲani. An ɲimme ga na hobe kini. Ke ɲa halle ke ra nta tugene de, Alla toxo ta han cahande, ra nta tugene. Ke ɲa halle ga na ke xalbi saga de mbane konanda. Ha, Alla nta tugana. Hara ga na ŋuyi ɲa golli. Naam. Ke ɲani ga ɲani da xallama ku ga ɲani da kome yi wi muma. Parce que ga kebe kinneya, i gona hati tirin pumbundi. A ŋa tiri jaxa ke ra nta tugana. Sere be go Qur'ana ayen cahana, Alla ayen cahana na kiran, an ke lanta ken tugana de. Nciro anda, an ga degu be di. Alla nta do ke, ke ni gare ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala na do, sere be nu ga duna wutu na laxara toxono. Naam. بآيات الله ثمنا قليلا. Duna nahan bane, duna xeerin bane, duna kite heran bane, duna dawlan bane, duna darajan bane. I hamminni ke. Duna ni jonkoro xeje, duna ثمن قليل. An ga da duna kita, na duna ho kita, jonko, hobe hamma ga jonko nta yi de. Kati kane an na kara an na toxo, i na daga tanga. Malla na nabure ke su bonondi an kitti ka wante. Tunka ɲiga wanɲi, tunka ɲiga wondi kota yogo. Ken jamane di haranga na bulu wonde muru anta kitana. An ŋo salu mene. Duna ni ثمن قليل. لا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Duna bire na maxa sere nene. Na marsa an go telle do lemina xundo fannan kaya xundo kitenga. A do duna an biya sike. Ken na maxa sere jamba ga mungundini Alla xallenga. فصدوا عن سبيله. Ken xusaɲa i texendi, فصدوا, i texendi bakka Alla kille ke, i da Alla killen texe. Na soron cagandi bakka, Alla kille xorenga ni hobe, hada mangan xawa tegene Alla yi, ti haqqilenga nalla wari nan tawhidi tay, nan tigiti tay, a suna ntongondi ti Alla yi. A suna ntuge Alla kamma. A suni hajum muru Alla yi. A suni i xeeri muru Alla yi. A suna tangay mundu Alla yi. Nda ɲa muwahhidina. Ke killi xore, i kuntele barasi ɲa sawundi no ŋani. I mena ga taxuno, seytane i xiri senda kiya ko. لأقعدن لهم صراطك المستقيم. A ho je, je mpay. Ke xawa ɲaana, ke xawa ɲaana, ke xawa ɲaana. Amma kiɲe kariya, amma kundu sayi, amma kundu sayi, xa kunta kiɲene sere yo. Xa ga ma xirisun tirindi honne, xa ga ma tinto soronŋa honne. I go ada ken xudun xulla xu baganda, an na da ɲimme na haɲayi, anta i nan ken pasa de, han katta ɲin kolla ɲa di. Anta da n pasa ndey. La, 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 la. I kun na kille ɲa texene, na killen bare, hada mangan xawa teŋene Alla yi, i na bare ne ya. I na file sin telengondi kati ku ɲimmenu. Ken bire hada man na teŋe kunŋa. I kun na dunan na hankita. Alla na do ke ya yire. Na. إنهم ساء ما كانوا يعملون. Kahirinun golle ɲa ɲi ke yi. Kubenu do annabi ga da meɲi. Annabi ga xeyna kubenu beranga i killu ɲani kudu de, sere magaridi. I ku ساء ما, hombono يحكمون, i ga ken gemundini, i ga ken kitini. I kun ga finun kitini ni denge do kille be. I ga finun gemundini ni tokki do me ni denge do kille be. ساء ما كانوا يعملون. Hombono i ga ɲi ken gollini, i kun ga ɲi golle su ɲaana. Wori an ga mushrika wo ɲa ɲaana, an ga Alla mbate golle su ɲaana bono koyi. Tuubi ya kati kallen billa garini. Mushrikun gollen cu bononten. I ga ɲi ku gollu benu ɲaana kundu. Kuni golli bononto bononto ɲa. Alla kutaye. Alla ɲamari tokke. Na hadaman torompa bakka Alla yi ni teŋe nda ɲimme. Na ɲimme koyi soronŋa na i sankundi bakka Alla yi. Na soron paxelen caxan ken kamma ni haqilen bogu Alla kamma. Na soron tawhidin di tan kenŋa ni tawhidin bogu Alla kamma. Kamma nen ti dan ke ɲa golli burey de. لا يرقبون في مؤمن. I nta tangande do korosinde ɲaana mumini haqqe di. إلا ولا ذمة. I nta sompu tangana, wala i nta lahidu tangana. Haqiqata ŋani yayi. Dinan tanganu. Dina ga nta sere su maxa. He, a wanga de. Axi kebe, a do kebe kombu banen cugu. Ha, awa kine korto gumunŋa, i wan campana ɲin kollan kamma goyi. Mi gaman kita, i wa bandinu tukanani waranga. Yo fayanu ŋallanga. I nta kontonanga koyi, i ga dan toxono si kontanga lewu, xa nanti koyi kunta ke ɲaananga, abada. I nta tangande ɲaana mumini haqqe di, nanti ke mumini ke tawhidin gumen cumpalle ma ɲaani na toxono. I ga na ken toxono, i ɲi faren toxono, صلى الله عليه وسلم. I ɲi Abubakar toxono ŋani, رضي الله عنه. Sira hana be ga giri Makka noxondi nan cigi Alkaba xurenŋa. Na bayanun kini Abubakar Siddiq yani رضي الله عنه. Ken kota Alla mpiran ta konene Makka. Nan giri nan cigi nalla tiga. Nan calli annabi ɲimmen kamma. Nan cigi Alkaba xurenŋa. A ga bayanun dabarini. Makkan konda mexiri katta yana katu maga xitini. Abubakar Siddiq رضي الله عنه. Na sampa, na katu maga xitini. Utbata bunul Walidi, a ke ɲalle a xinu halle ɲiɲenŋa, ni tallo yaxadu ku kamma nan toxa tirinkini. I sumpalle mankani. Ku wallahi du toxi do sere naxa. Ku wa sumpu toxi do sere naxa. Mushriku ncuni kundu ay maduna gangi. Kahiri ncuni ke ay. I nta sumpalle ma toxono ti sumpalle ma nanga. I nta an toxono ti lahidu ŋi dan naxa. Na toxo an ga tawhidi ɲa kamma dinan dunke ɲagananga. I nta muminaxu, i nta sumpu haqqe tangana, wala i nta lahidu haqqe tangana. La, i gana konto. أولئك هم المهتدون. Kuɲani yadanto. Allah سبحانه وتعالى kuɲani yadanto. Yani kempere ndangano. Sangalle sugi dan naxa. I ga siga halle nanti nta loxo, nta mulla na loxo, ginge ɲani ke maxa. A garana. Ma dangi moxo kita, a da la yorindini, a ma dangi moxo kita. A ga nda dangi moxo kita, nta sede na dangindenŋa. Honga beri jaxa sere ndo gongon caxanga masalallinŋo a garana de. A da la yorindini bitendi. A ma moye ya kita. A ga na moyen kita hari xumbana wanga koy. Allah سبحانه وتعالى di jikkun ko kiyayi ni kiyayi. Dina ga nta sere su maxa. Dina sennen timmanten go nta sere su maxa. Ken kamantan toxono de. Digamun nan bogo xana xare xancare me kamma yere xara xare munda xa kisimaru ho ho ma demu warna xana xa. Huɲuxute na lo xana xa lenki an kiɲi banŋe. An ŋi ke tu hina ba daga ni xibare tirindi de. Awa daga na ta kutanga de. Ma di xibaru ŋana konto. Intan toxono ke nanti sumpalle mananga abada. Intan toxono nanti lahidu ɲano do kuna ko do ku jammun ta gajanga do ku qabila nun ta gajanga gajangen to do kuna xa. Gajangen ta siro do kuna xa. Ay inta sir toxono ke. Kahirin cuwa jikkuni ke. Hilla kappanan cu suwa jikkuni ke. Dina moyinten gonta sere su maxa jikku ɲani ke. Na. فإن تابوا وأقاموا الصلاة. Xa tubun polla xa ŋuɲinte. Xoron tubi ka tallayi. Xa kesu kamma. I gana tubi وأقاموا الصلاة, i gada sallen cigindi. وآتوا الزكاة. I gada jakkan kini. فإخوانكم في الدين. Allah سبحانه وتعالى ti, xa mare muɲani dinandi. Sere maɲantaxu daru. Maxa raga ti kenŋa de. Ma tubi ya sasa ba, a tubi. Kamanen ti nda tubi. I sage sallini normal. I sage jakkan bakina burundi. Wori kuni dina noxu xote. Tubun palle, Gollu xoro wano kun xoto ɲani koy. Ke salle. Kota suwani. Kota suwara kanu 17. Haqqatinu karagi. Mangan karani. Sere be ga tubi, a kati farlancallo ku sigindini. Alla ga da na bure be kinayi, a xutungana xuntara gana, wa bakkina burendi jakka ke Alla haqqe, na kini miskinu ndo fuqarunga. Ken ga ɲi kame ho bure daru. Ku benu ga ɲi farenga janganti ya ɲille rini tubi nan kayi farenga xadi. Na ɲille kahina ina nga ja dina keda, ma dina ke ga sikki. ونفصل الآيات لقوم يعلمون. O wa Qur'ana ayanu ku hatan pancini, soro a da soro benu ga tuyini, Alla gando tuyindi. Sere benu ganta tuyini, an ga na ko kunda wurondo ki anta hosirone. Na sonci torondi, na sugi kamma. Anta hosirone kunga de. Kamanenti soro benu ga tuyini. Na hana, ana handa famiye, ken na soro a dangani soro benu ga tuyini. Alla gando ɲa tuwanoyi. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم. Indi lahidunun guruja, i lahidunun citi halle. وطعنوا في دينكم. وطعنوا, i ga suhandi, i ga boto burundi, i ga bexu bexundi, في دينكم, xa dinani wari kahirin ko i jikku ɲaɲi ken xa. Humbenu i ga na ri i ga da xa da lahidun citi sasa ke, wato wuran taxa gajanga, xanto gajanga. Ken bire i na ra ɲa laxaran xuraxunga. Digan buru koŋe, silaminun bononde, i sabatende, na hoko Alla da, na hoko Alla fare da, lahidu ɲano daga na daga ranta kennoy. Kamananti ya hiti na lahidun citi, na li torande ɲati raxenga, kempe de. Aha, gellindi lahidun guruja, xadi ga da hinu benu ko, i ma sigi tasuyi. وطعنوا في دينكم. I wa ga suhandini xa dina, na xa dina ke sabate, na bonondi, na bexu. فقاتلوا أئمة الكفر. Allah subhanahu wa ta'ala ti nonga xa da kahiru ɲimmanko nga ja. أئمة الكفر, kafiraxu ɲimmanko. Wori hisu ga di imme anayi. Debe be lahidunga xa naxa, xabila be lahidunga xa di naxa. I lemunun ga sage, yawa saxun dabarini, i yaxarun caga dabarini, i banan banangun caga dabarini. Xa maxa giri nan daga xeniya, xa maxa lahidu ke guruja kununde. I manko. Xa dagi mankon takke, a giri manko ɲayi. Xidi sunga taxunu, i na lemunu ɲoxi. Lemunu na daga bonondi na re, lemunu ɲa golle di ke ŋa xiriso ko, a xa da bari xirise ga da dabari ba. Xirisu be ga ke kono bataran xirisu, i ya golle ni, lemunu xutanni ye. Dunano xusu. Ho be ga nta xa wa xa do soro benu naxa. I na lemina mbandi du ŋara xay. I na lemina muso ŋara xay, i na yaxaru ŋara xay. Kunna daga hinu benu ga nta xa wa ɲana xay, i ni ɲa. Xa da digame ŋa na ri, i na ti, sasa ke tonŋu xa maxa, xa yaxaru ɲani, kuni lemunu ɲa, sere kelle ha do nta dabarini. O ku imenu, xa do ku imenu hay. I ku ɲani bataran coro ko Alla ti xa di takke. I manko ko xa di gaja. Xa da xabila ɲimmanke gaja, a ya defoni. Debugume xa daga takke. Tonjolin xirisu xa daga takke, yan, yeni koy. Non pinga sere benu kittendi. Kagumu xa di takke. Yalla ga na hiya ga nan toxu gantani, wan toxu la di, giran nan cigan nan cigiran baga. Alla ra kiya koni. إنهم لا أيمان لهم. Wari kahirnu kuɲi ga na lahidun te huido annabi naxa wurondi, groupe yogo na giri, i na ga ganu silaminu nga wurondi. I na ga ganu kunda yogo kamma, i na yogonu kari, i na yogonu naburu ŋutu, i na daga do wuronga. Indara digamen ko xirisa, i na ti lemunu ɲa golle ni ken ŋo, kunta ken xala yo kutu xurarano ken di ba. O kun to digan xanne girindini. Xa do yimmenu hay. Allah subhanahu wa ta'ala ti wa garana. Kahiri ɲimmanko ku, xa di gaja. Lahidun ti maxa de, i lahidun bono. لا أيمان لهم. Lahidu sunti da. لعلهم ينتهون. A ga ni gaja mina hate kenga. Ke lahidu gurujande do ke kahiraxu, a do ke hilla kappe. Xa maxa toxi linŋondi koy, xa di gaja mina kata walla. ألا تقاتلون قوما. Alla da sehente gandi. نكثوا أيمانهم. Mu'mininu ŋa, xa nta soro gajana ba, نكثوا أيمانهم, ku benu ga di lahidun guruja. Sere benu ga di digan xannun girindi. Xa nta kun gajana, gella ga do, i ke Alla noxu ɲa, i ke Alla da killen kini halle taxani gaja. I ga da xa lahidun guruja, i da xa sarti xannun girindi. Xa kanna kun gajanga maniya. Na. وهموا بإخراج الرسول. I ku ɲa mpammiti faren bagandindenga, i ra nta faren bagandi me hammiti kenya. Yammi na batunun taxundiya, o na xata mbagu. Ma Alla ga da ɲamarun kene kota be na kabo. I hammi na faren bagandiya Makka noxondi. Naam. وهم بدؤوكم أول مرة. I ya ni i ga da xa joppata hananga koy, kayirnun pilan daga gaja de, o ti annabi ga da jihadu suɲa, faren ma girin daga kenu sere yo. Ay, alayhi salatu wassalam. A jihadu ke hoho. Jihadu lagare ɲa Tabuki, a warina ko ke soro barkenteni. Faren jihadu lagare be, a ga daga jihadu lagare be, keni Tabukan jamane. Idan, xa ma giri nan daga xenu sere de. I yallini na ri xenu farenga. Walla i nda moxo sironde ɲa, annabi ɲimme o ga da ko moxo be a na formation kita. Do ke kundan ko i do moxo sironde ŋa me yi de. Ke kahirinu hulano do moxo sironde ŋa me yi de. Do ken ko xutunto ni i do préparation ŋa me yi. Annabi na girani sama. A na kuren ŋutu, a na kuren coro, a ni sama. Naam. Ken ɲa halle, Allahu subhanahu wa ta'ala, annabi ɲimme, a da imma tonu, a wa yi ni killin koyi, o gan xowa daga na do Alla xallen ŋa moxo be. Diina ŋo sembene ɲan kitte be kamma. Na ɲi junubun toyi. A wa gelli ken ŋa Alla ga ti noxo be xa gaja. A ga tiri tara na maniya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, manni xa ga nta soro gajaŋa i di lahi don guruja. Bahane. وهموا بإخراج الرسول. I hamme gadi nanti wa faren bagandini wa xatana bakka Makka. وهم بدؤوكم أول مرة. Allah subhanahu wa ta'ala ti yanda xa joppa tahana ŋa de. Tahana ŋa yanda xa joppa Makka. Nan tangana ro dinan di bane. An ɲimme xabilan coro na laga nan katu, nan citi, nan dullindi, nan kaso. Na soron kari xadi a gabe, na xa xata bakka Makka noxondi. I yanda ken joppa, i yanda gajaŋen kuta xayi de. أتخشونهم. Allah subhanahu wa ta'ala ti maxa kanniya. Axa kanniya ba. أحق أن تخشوه. Aywa, an xa wa xan kanu Allah bane. إن كنتم مؤمنين. Yalli mu'minin no ŋana xayi xoni. Mu'minin kanna Allah bane wahda. لا يخشى إلا الله. Mu'minin ta kanna ho wa Allah ga he. Gella ga na ɲi xa ga kanna Allah bane. Mu'minin no ɲa ga na xayi su. Xa kanu Allah bane, xa maxa kanniya. أتخشونهم. Yala xa kanniya. Xa maxa kanniya de, mu'minin ta kanna ho Allah ga he. Khawfu yere, ga na ti kanne, Allah kanne. Tabi'i. Ken ta di. Khawfu tabi'i, ken ŋo seren coyi koyi. Ken dangi halle. Na Allah xalle ɲambatuyen toxono. Ken ta toxo sere da. Na Allah kuteye ɲa, seren kannen da. Na Allah batiyen toxono, seren kannen da. Nan kori tonŋun kono, nan kori tonŋun dabarini. Nan kori Allah xallen cigindini. Seren kannen da. Ay, mu'minin ta ke ɲana. An ga mu'minin karni a na xannen kuta walla xallen dabarini. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. Fil amr. Allah subhanahu wa ta'ala ti xadi gaja. Allah wi yangan xatana ti xa kittunŋa na sedo katu da ɲa xada i kamma. I na torando yangan xatan kita ti xa sababunŋa xa ka. ويخزيهم. ويخزيهم, Allah wi yagundini. وينصركم عليهم. Awa ko mu'mininu i dana i kamma. ويشف صدور قوم مؤمنين. A na soro mu'mininu xa sondo mun jara. Wori mu'mini hukunto, mu'mini lampunto ŋa Makka di ken kota. Sedo katu danti da i mamante. Mu'mininu benu ga no sedo katu da gantire i ga kahirin taxun noxondi. Xa gani gaja, kun xa sondo ŋa tenna jare, wori kun ŋa i na Allah ɲaga wurondi, a do kiye gundondo bangen noxondi. I ga tini Allah no bagandi ke debi toɲangunte di. Ke kahirin debe di. Xa gani gaja kun sondo mena jare. ويذهب غيظ قلوبهم, i sondo mbutten na daga, sondo mbutte be gi sondo menga. Mame be gai. Ghayz, ken ni butu fakka, i do butu fakka ke be ga taxunu. Ken na daga bakki ya lew. ويتوب الله على من يشاء. Allah wa tubu lagana seren kamma kesu, Allah ga da sere be ga na tubu laga dangane. Ku kahiri ɲimman ka xoro, i ho ga ben tubi. Abu Sufyan no, Khalid ibn al-Walid no, Safwan ibn Umayyah no, ku bonondi ndiya koy. Xa ho gabelli nan tubi. Allah warini, seren kanda katta dina ke ku kafiri xoro do ku bonondi ndana xoro di. A ga na yi marallinŋa xondo, wulalinŋin ta xonca ha sere be da. A na tegendi dina ŋa hila garun na tubi, a na kande. والله عليم حكيم. Allah ni tuwana ɲa i da wahinu moxontu kamanen ga da ko moxo su di xa da ɲa kundunŋa. A ga da hiɲa moxo su di a yana tu. Kitana ɲani, a ni hincu gemundi ndana a ga na kitina wara moxo be, a moxon ni ke ɲa. Sere nta moxo tana su di tini kundunŋa fe. Wajibi nan dunŋe tayi, nan sabara kamma. أم حسبتم أن تتركوا. Maxa kunda jigi, i na xa toxono kundu ɲata, dina ni dimmu ɲa i ta sere be ga na ri nanti ntoxondi, an da sede se honko, an na ro silamaxundi, an paten mulle, keta ke an callini a ta, na Allah batu ho honta di. Xa kunda semma kundu ɲani. Ayi de. ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم. Na ɲi Allah ma sorontu, sere benu go gaja xadi. Jihad. Sere benu ga di du do xoto. Nan gaja ti yonkinŋa, nan gaja ti na burenŋa. Allah da ken tunu xadiya de, malla na hidu xoto, xoto, xoto ɲariti, yonki nga balla ho be, sere benu ra gi yonkin kinna, wa gelle kenŋa nan gaja dan dinan batte. Malla ganda jihadun Qur'an on to xadi. ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة. A na ɲi ma hota na raga Allah ga he, faren ga he, mu'minun ga he, walizatan. Kiyani maf'ulu bihi. ولم يتخذوا وليجة. I ma gundalle maraga. Ma Allah de. Ho be go tengene Allah yi. I na ken tengene Allah bane, i na Allah ɲagana kenŋa, i na muruna Allah yi, i na tangaye muruna Allah yi, wakkilendi tugayen cakka Allah kamma. Ho be ga xona gollundun karandi, i na nabi a terinkana a goli ɲa moxon da sefo, i na sefon terinkani batu nan golli ta goli ɲa moxon ŋa Allah battendi. Ho be ga nta ɲana haju be ga ma dangando silaminu ɲana ga yaxudo xoballen maxudo tambu wutte do xalifande. Ken dangini do mu'mininu ɲa naxa. Gunda lemmaxu do men janŋaxu. Ken ni do mu'mininu ɲa naxa. Awa mu'minin goli ɲa lemon bay. Hombe gani Alla mpi ɲa ken ŋo toxando Alla bane naxa. Hombe gani Alla bati moxo, dina ngoli ɲa moxo application. Ken daga da faren tunna ɲa kamma, ke yani sunnatu rasulillah. Mouvement hibe ga wurno yimme hadamare mu duru naxa, ken wurnando mu'mininu ɲa naxa. والله خبير بما تعملون. Wajibi Allah subhanahu wa ta'ala ti wajibi ina kutu xadiya. A ga na yi sere be a wa Alla bata, a wa do faren batta, a wa faren gollinti faren ɲamarunŋa, xa men janŋaxun da tira lemmaxu, ken na do kafirun do munafiqinun do hilla kapano ɲa naxa. I hajunta kunŋa. Malla na tu xadi, sere benu xallen ni Alla mpimbane, i ni fincurundini faren cu na ɲa kamma. Xibaren kuttun dangindi i do mu'mininu ɲa naxa. Men janŋaxu do tira lemmaxu. Lagana ken to birabe, ken bire, hinu xoton kan sababunu kuga tuyidi. Walla, wajibi Alla na jarabunu ɲariti. Awa gelli ken ŋa jihadu fi sabilillah. والله خبير بما تعملون. Alla yinginten ni khabiru gani hobe, hobe ga toxu hugunten do toxu bangante. Khabiru inga na ɲani hi hugunton gundonŋa, hoho xa ga ɲana. Na. ما كان للمشركين. A ma ɲa hilla kapano kuda. أن يعمروا مساجد الله. Anda wari, a bati misidi bane de. Masajidi jamu, masjidun mufrad. Masjidani, masjidayni. Masajidu jamu taksir. Duna misiden cu. No kusu xa ga da tuhano ɲori, xa ga da none ɲa kutu nanti yere ni miside ɲa. Kuna diga men terinka. A ma ɲa hilla kapana da. Kunna xidi bakke ɲa Alla misiden ŋa koyi. Alla misidu ku dunadi. إن بيوت الله في الأرض المساجد. Ko misidu heti hilla kapana ri are. Hilla kapana ta xawarni ko misidu di. Ko Alla mbatiranu. Miside be go hakkitten kamma anci hengano. Anci henga mogini. Alla wi bakkadi. An ga na musriku be wari ri ni a ga ri ni salli. Akhiri. Dutin to nda kama nganna daro. An na famiye kinayi, i ko, an wari ni salli misiden di, an ŋo sallini. Ha, silamaxun, an na silamaxun ɲa, an na masalandi silamaxun kamma siri, an do doxotonten ni. Mais, an ŋo ki kamma, ki ga maxa, ke do sallen ta gemme de. Ke moxo be ga maxa, ke do sallen ta gemme. Isa illan xodo ŋali salli. Xoronto no konkurandi meda. Hira ɲanna kin kama masala ŋondi, ay du tampindini. Tapunga nga ngardi salli. Mushriku ɲana nga ya akhi. An kin taxa walla miside di. An ŋo jinnan toxon xilli. An ŋo setan xilli. An ŋo sadaka bagandini. An ŋo xurusindini. Jaxancana maranton ŋo tiri tiri nan dingira nga mori nunga tina me sanje an xaramoxonu. Kudi menu dagana, dagana, dagana. Ku hay mushrika xuɲa. Ku hiti Alla kalliyano koy. An ga na sere be warini salli, a gorini Alla kanundi, a tanga ku golludi. Ku gollu wa kitten kamma, ku wa haqiren kamma. Hayinda na ɲani. Iya noxon Qur'an da da. Gella gama noxon xulla xulla ga xara xataba ka misiden. Musriku wuli ra hiti miside. Hila kapana ri ra hiti miside. Alla misidu nan cenonta ku soro maɲanto da. Kamanen da ke yanqandi na wutu misidu mayi ko yal Kaaba. Xa ma ɲa masjidu de, masajida. Anta daga na sere su da an golla tanan batta. Mushrika xungo ŋari nan comportement di. Kungo illene na xide bugu Alla misidu ŋa la. Ken ta xawa. La. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. Ina Alla misidu ku kura na xide bagiya shahidina. I menu sedenten ga ni i du kamma ti kafiraxu ŋa. Wari, a ɲa xange i menu du nanti kafirinu ɲani ya koy. Mushrikun killu ku ga hoho maxa. Ay me ku, a xulle xulle ŋa i me da nanti kafiri ɲani. I ga gollu benu ɲaana i ra nti kono sere da de. Killu benu gi maxa. Harangana mara na kanŋe muden xence na kina ranta moxon konan. Hinu yi debarini. Ma kunnan toxi me bane gundo ɲadi. I menu sere te ŋoti kafira xonŋa. Honga be gabe ɲimme da kence da xonkini. Humbenu goɲadi i go tubini. Ken gabe, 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 gabe. I menu sedente ŋoti kafira xonŋa. Kunna maxa, kunna Allah to bakka Allah kanun ŋa sa. I maxa du tampindi Allah ken batta hina. I maxa du tampindi rini Allah kanundi. I na di hera ɲa, in kontini i mushrika xonŋa, i na tuma Allah mbatten do Allah mpindi. I maxa du tampindi kenŋa. Min tubi ga siruna Allah mbatten palle. In tubi mbogu munu batten di. Shahidina ala anfusihim bil kufr. I menu sedente ŋo du kamma nanti kafirinu ɲaniya. Wori kuni kahira kuɲa. أولئك حبطت أعمالهم. Kun kamanu wa ni gollun ga bono, wara nga hillandi kapalle. هم فيه خالدون. Kun kamanu dumante na jahannama yimbe ɲi de, wori mushriku ŋa na karallo no jahannama nta bakka abada. Naam. Tayyib, wori gana gellinda sadaka nolli ti mana tu inte gantiya. Wori ina misiden daga na yogo dugure, ando kena daga misiden dan na sadaka. Tayyib, misiden ko kada iga. Ko gana tu. Aha. Suratu Tawba. Naam. Wa kahini soro kubenu i ga tini as-sab'u tiwal, soro gillu ɲeri. Yogonno Tawba kahiya, humbenu ga da Tawbatu do Lanfalu su ɲa sora bane. Ana kummaxa a timmene ke. Humbenu ga di kutumey, kembire soro gillu ɲeri ɲame. Wari Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Maida, naam, Lan'am, Al-A'raf, Al-Anfal, wani sab'u tiwal. Humbenu ga da Lanfalu do Tawba ɲa bane, i ko huntenni ke. Ken ŋo gelli sora.